dia mengeluhkan yang lain. Kadang-kadang dia ke dokter penyakit dalam misalnya, atau ke dokter yang lain untuk mencari masalah penyakitnya. Tapi ternyata dia sebenarnya sleep apnea. Contohnya gitu ya, rombongan tamunya itu sampai kedengeran. Jadi kalau ada misalnya dia tidur ada tamu, kedengeran juga sama tamunya gitu. Mungkin ketelan tawa kali. 40% orang yang sleep apnea ternyata bukan orang yang gemuk gitu loh, orang kurus. Ya, jangan sepele ya. Hai Sobat Medcast, terima kasih udah klik di video ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan bunyikan lonceng di sebelah kanan. Selamat menyaksikan. Halo Sobat Medcast, balik lagi di Medcast Medicus Podcast, podcastnya kesehatan. Kali ini kita kedatangan narasumber dari dokter spesialis THT, yaitu dokter Muhammad Arfiza Putra, SPTHTKL. Halo dokter. Halo. Apa kabar dok? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya dokter boleh dong CV-nya ya. Kalau seminar CV ya. Kalau ini perkenalan diri dulu dok. Ya, dokter dari mana dulunya? Spesialisnya di mana? Boleh dok cerita. Ya, saya dokter THT ya. Saya dokter Muhammad Arfiza Putra Saragi. Spesialis THT, dokter di bidang telinga, hidung dan tenggorokan ya, dan kepala leher. Sekarang udah ada kan KL ya, THT KL jadi kepala leher. Saya tamat dokter sekitar 2012 ya, tahun 2012 di USU. Kemudian melanjutkan pendidikan lagi 2000 sampai 1918 gitulah ya, THT di Universitas Indonesia. Sekarang lagi memang concern di bidang voice dan sleep apnea gitu. Oke, sekarang dokter sedang menempuh pendidikan lagi? Bakal. Wah, sekolah terus ya dok ya. Terus. Tiada hari tanpa belajar gitu ya dok ya. Jadi dokter Arfiza Putra ini adalah dokter spesialis THT. Oke. Sekarang dok, dokter prakteknya di mana aja nih dok? Tugasnya di mana aja? Untuk tugas PNS ya, karena berhubung saya juga ada sedikit PNS, jadi saya ke. Berarti dokter ngajar dong? Ya, di Universitas Sumatera Utara, di Rumah Sakit Haji Ade Malik Medan. Kemudian untuk swastanya saya di Columbia Asia dan di Royal Maternity. Oke, yang mau konsultasi nanti Sobat Medcast boleh langsung ya ke yang tadi itu yang disebutin ke rumah sakitnya ya dok ya. Iya. Oke, dokter kali ini nih saya pengen ngobrol-ngobrol dong dok ya tentang ngorok. Ya. Pasti semua orang pernah ngorok. Enggak semua sih ya. Kayaknya beberapa orang ya. Ada yang pernah, ada yang enggak gitu ya dok. Sebenarnya ngorok itu gimana sih dok? Bahaya apa enggak sih sebenarnya? Kayaknya kalau misalnya orang ngorok itu ya ngorok nih malam ini tidur ya, nyenyak kali nih tidur ya, nyenyak kali nih tidur ya kan gitu kan dok, nyenyak kali nih atau capek kali nih pasti di satu harian ngapain aja kan gitu ya dok ya. Itu sebenarnya stigma seperti itu tuh benar atau emang ada bahayanya atau emang ya udah biasa aja gitu dok? Gimana dok? Ya jadi ngorok itu sebenarnya bisa dibagi ya, ngoroknya yang berbahaya atau ngoroknya yang ngorok biasa gitu ya. Jadi kenapa terbentuk suara ngorok itu kan gara-gara ada gesekan nih di udara dengan jaringan lunak di sekitar tenggorokan. Ya karena mungkin ada sumbatan atau ada masalah di ototnya seperti itu. Nah, kalau mengorok yang disertai dengan penurunan frekuensi napas saat tidur atau kita bisa sebut dengan sleep apnea atau berhenti sama sekali napasnya saat tidur. Oh gitu, bahasa kedokterannya itu ya? Ya, sleep apnea. Sebenarnya kalau ngoroknya sih sebenarnya namanya snoring ya. Tapi kalau udah ada spektrumnya, semakin ada gangguan pernapasan, ada berhenti napas saat tidur, ini nanti namanya sleep apnea. Oh gitu, berarti banyak lah dok ini tipe-tipe ngorok gitu ya dok ya? Banyak tipe-tipe ngorok, berarti suaranya kita bisa tahu tuh dari jenis suaranya pas ngorok atau gimana dok? Oh enggak lah. Kayak ada ngorok-ngorok yang kayak ada yang ngoroknya kayak yang panjang kali gitu ya dok. Untung nggak ada ngorok yang macam ngembek yang gitu ya, nggak ada ya. Untung nggak ada. Nggak ada ya dok. Untung nggak ada. Kalau ada kalau ada gimana bahaya dok? juga ya. Tapi pernah ada cerita tentang itu ngoroknya macam sapi. Iya dok, serius. Seperti katanya ada seperti itu. Sampai kayak sapi itu lah ya dok ya. Sapi itu suaranya gitu. Kalau itu tuh gimana dok? Ya kalau misalnya itu tergantung, kalau memang dia ada gangguan pernapasan
pernapasan atau frekuensi napas, gangguan oksigen ya diterima situ, nanti akan bikin gangguan. Nanti gangguan kedepannya sebenarnya gangguan tidurnya sebenarnya. Gangguan Nah, tidurnya. jadi sebenarnya sleep apnea itu ada terbagi dua, satu yang sentral, satu lagi yang obstruktif. Nah, kalau obstruktif ini karena ada gangguan saluran napas atasnya, ada sumbatan gitu-gitu, atau asma pun bisa bikin seperti itu. Nah, ada juga yang namanya central sleep apnea. Nah, central sleep apnea itu dia karena gangguan sarafnya, jadi otot yang di dalam pernapasan itu tidak bisa dikontrol sehingga tertutup dalam napasnya. Jadi itu yang kalau kita pernah dengar cerita orang tidur bisa meninggal, nah itu yang central sleep apnea itu. Tapi gitu, kalau Dok. obstruksi sleep apnea tidak pernah bisa bikin meninggal. Paling dia ada gangguan napas, tubuhnya dibangunkan ya. Kadang-kadang kan ada gitu kan terbangun gitu ya. Nah, seperti itu. Jadi tubuhnya membangunkan, jadi gangguan tidurnya yang terganggu. Jadi tidurnya tidak dalam. Harusnya kan kita harus tidurnya dalam nih supaya mengembalikan lagi. Dalam kayak dihipnotis. Tidur sih. Dalam lebih dalam lagi gitu. Gitu. Enggak, maksudnya dalam itu dalam artian kita nyenyak lah tidurnya Ya, gitu benar. ya Dok ya. Jadi kalau orang-orang overthinking itu nggak bisa nyenyak tidurnya. Itu stres bukan ketawa saya. Itu stres, beda lagi ya Dok Beda ya. lagi. Jadi kalau semua ngorok itu apakah itu OSA atau obstructive sleep apnea itu atau enggak Dok sebenarnya? Ya itu tergantung. Ada yang cuma ngorok biasa aja tanpa ada sleep apneanya. Berarti kalau yang ngorok biasa itu ya memang dia bawaan yang ngorok aja gitu. Ya, tapi memang pasti ada sumbatan sedikit lah di tenggorokannya. Makanya kan gitu. ada gesekan udara sama gesekan jaringan lunak di situ. Oh gitu dong. Seperti itu. Jadi sebenarnya ya bahayanya kalau misalnya orang ngorok itu ya 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Jadi bahayanya ke depannya. Saat ini dia tidak akan mengalami gejala-gejala yang paling tinggi sih sebenarnya gejalanya cuma ngantuk atau kurang konsentrasi gitu ya. Tapi untuk jangka waktu ke depannya bisa mengakibatkan penyakit degeneratif misalnya. Degeneratif tuh maksudnya apa Dok? Diabetes mellitus misalnya, gula, atau hipertensi nantinya, berhubungan gitu. dengan stroke, berhubungan dengan gangguan jantung seperti itu. Bisa saling berhubungan dengan penyakit sleep apnea ini. Ya, karena kan gangguan tidurnya tidak terganggu ya, ibaratnya macam kita nggak tidur beberapa hari. Kualitas gitu. tidurnya itu Ya, tidak baik gitu ya Dok benar, ya. benar. Oh iya sih, kalau tidur gak enak kan saya besok mau aktivitas mau ngapain aja kayak aduh males Ya, benar, gitu ya Dok benar. ya. Jadi nggak ada semangat juga, terus gampang capek gitu ya Dok ya. Iya Dan sih. biasanya seperti itu. Jadi kalau orang-orang yang sleep apnea itu biasanya orangnya mohon maaf ya, pemalas ya. Jadi Mohon maaf nih. Mohon maaf nih. Digaris bawahi. Ya karena kan malasnya kenapa? Karena memang tiap hari dia lelah gitu, tidurnya nggak sempurna. Jadi begitu bangun ya pasti pegel-pegel, nggak enak. Kasian Jadi, juga ya Dok ya. Sebenarnya bukan salah kalau kayak gitu gimana Dok caranya? Kan banyak orang yang nggak sadar gitu kan Iya, Dok. iya. Sebenarnya kan banyak orang yang nggak sadar kayak oh ternyata aku sleep apnea gini kan orang nggak tahu gitu kan. selagi dia tidur sendiri, kalau ada orang sebelahnya pasti akan terganggu orang sebelahnya kan gitu. iya. Iyalah pasti kan nggak bisa tidur juga gara-gara dia. Tapi gitu. ada maksudnya jarang nggak sih Dok pasien yang kayak sadar gitu akan kualitas tidur dia, terus dia ngerasa kenapa ya aku tidur bisa kayak gini, terus dia datang ke dokter THT atau dokter mana gitu kan Dok. Maksudnya jarang atau ada nggak sih pasien yang kayak gitu? Sebenarnya pasien mengeluhkan tidur itu sangat jarang. Sangat jarang ya Dok. Justru sebenarnya dia mengeluhkan yang lain. Kadang-kadang dia ke dokter penyakit dalam misalnya, atau ke dokter yang lain untuk mencari masalah penyakitnya. Tapi ternyata dia sebenarnya sleep apnea. Contohnya ya paling gampang. Dia tertidur nih waktu dia mengemudikan mobil atau motor gitu ya, dia ketiduran. Nah di situ bisa bikin kecelakaan. Jadi kadang-kadang kecelakaan lalu lintas juga berhubungan dengan itu. Kalau di luar negeri ya macam Amerika gitu ya, itu udah sangat berhubungan dengan gangguan kecelakaan di lalu lintas itu biasanya gitu. Oh iya, yang tiba-tiba dia tertidur gitu ya kan nabrak itu. Ada juga gitu. tuh saya pernah dengar cerita beritanya gitu ya Dok. Itu mungkin sleep apnea ini ya Dok ya. Bisa jadi. Oke, tadi kan dokter bilang Dok kalau misalnya ini bisa menyebabkan kematian gitu. Benar. Ngoroknya ini bisa resikonya bisa
tiba-tiba mati waktu Itu yang sentral. meninggal. Oh, itu Kalau yang yang sentral. obstruct sleep, yang karena sumbatan, biasanya nggak sampai meninggal. Oh, Dia kan dibangunkan tubuh karena sarafnya masih bagus. Kalau misalnya sentral kan memang sarafnya tidak bisa membuat otot-ototnya bekerja dengan baik gitu loh. Jadi tidak bisa dibangunkan pada pasiennya ya. Napasnya berhenti ya berhenti. Tapi kalau sleep apnea, napasnya berhenti ya dibangunkan sama tubuh. Nah, jadi pasiennya bangun. Walaupun sebenarnya nggak harus bangun tengah malam gitu ya, tapi dia dia ya tidurnya dangkal lah, nggak sampai dalam-dalam kali. Terjaga gitu ya. Iya, terjaga dia seperti itu. Oke. Jadi untuk pasien atau orang yang memiliki gejala-gejala seperti ini, kapan sih dok sebenarnya harus ke dokter? Sebenarnya lebih bagus pada pasien-pasien seperti ini kalau sudah ada ya, kalau dia misalnya punya teman atau punya saudara atau punya istri terganggu ya lebih bagus kita periksain ya. Tapi sebenarnya ada kuesioner paling gampang namanya kuesioner SoftBank gitu ya. Jadi kalau misalnya nanti ada diukur berapa lingkar leher gitu-gitu. Habis itu biasanya kan orang gemuk ya, macam saya nih ya kayaknya ini ya, tapi saya belum pernah pula periksa ya. Seperti saya ini mungkin ya sleep apnea kali ya. Tapi ya mudah-mudahan enggak sih, sebenarnya enggak ada gejala sih sebenarnya. Tapi jadi ya orang-orang yang gemuk, yang merokok gitu-gitu ya, itu juga harus di ini. Kalau sudah ada gangguan ngorok ya lebih bagus diperiksakan aja. Sebenarnya kan pemeriksaannya itu nggak harus heboh kali, tapi memang repotnya kita harus ke tempat tertentu untuk tidur, terus nanti direkam tuh gimana selama kita tidur gitu. Namanya polisomnografi. Namanya apa dok? Polisomnografi. Oke. Jadi selain berarti udah datanglah ke dokter kan, udah diperiksa segala macam. Terus terapinya tuh apa aja dok kira-kira? Tergantung sebenarnya. Kalau memang misalnya ada gangguannya, misalnya di daerah hidung, misalnya di alergi, kita tata laksana alerginya. Kalau amandel ya tata laksana amandelnya gitu. Atau kalau yang paling gampang sebenarnya pakai CPAP, namanya CPAP. Jadi ngasih tekanan udara, dimasukkan macam sungkup gitu ya. Habis itu dialirkan ke udara supaya udaranya bisa nekan ke situ. CPAP itu alat gitu ya dok? Ya alat. Alatnya kayak mana bentuknya? Macam portable, bisa dibawa-bawa gitu. Oh, dibawa-bawa gitu ya dok? Itu digunainnya pas kapan? Pas waktu mau tidur. Pas waktu mau tidur aja? Iya. Oke. Jadi mengurangi gejalanya gitu ya dok ya? Dia untuk mengurangi gejalanya. Cuma kadang-kadang pasien juga nggak senang pakai itu karena kan ganggu tidur juga, karena kan dia harus pakai sungkup kan ya. Oh, nggak nyaman ya dok ya? Tergantung pasien juga. Kadang-kadang pasien minta yang lebih nyaman. Ada yang pakai alat appliance untuk lidah, ditarik lidahnya ke depan gitu-gitu. Atau dental appliance, ada untuk yang dipasang implan-implan di dalam tenggorokan gitu. Oh, ada dental appliance. Ada macam Berarti itu macam gigi gitu, cetakan gigi gitu. Kalau mau tidur digigit kayak gitu, dia tidur gitu. Oh, kayak ini ya dok, mouthguard gitu? Ya gitu. Mouthguard. Tapi nggak macam mouthguard gitu lah. Kalau mouthguard kan dimasukin gitu, jadi ada lebih cuma digigit gitulah. Oh gitu. Berarti integrasi juga dong dok dengan dokter gigi. Ya, gitu ya kalau dok? di luar negeri ada namanya sleep dental surgeon. Jadi ada kerjasama dengan dokter THT juga. Nah itu untuk yang tanpa tata laksana yang harus komplikasi kan, bukan komplikasi tata laksana yang paling, kalau dia nggak terlaksana sih sebenarnya, dia cuman hanya meredamkan gejala sewaktu tidur aja kan. Nah ada yang definitifnya, kadang-kadang operasi yang harus dilakukan. Misalnya kalau amandelnya gede, pada anak kecil tuh paling sering kan sleep apnea ya, ada sleep apneanya juga pada anak kecil. Nah, itu berarti itu terjadi bukan hanya pada orang dewasa aja dok, sama anak-anak juga. Anak-anak juga. Tapi bedanya kalau orang dewasa mungkin gangguannya kan mungkin ke yang tadi saya bilang, jantung, segala macam. Kalau anak kecil biasanya gangguan perkembangannya, jadi kurang konsentrasi ke sekolahnya, sering misalnya nilai buruk gitu, dikira orang kan dia nilai buruk karena malas belajar, tapi memang karena mungkin dia nggak bisa nerima pelajaran gara-gara sleep apnea atau hiperaktif. Jadi anak-anak kecil, kalau orang dewasa kan sering ngantuk, jadi kurang aktivitas. Kalau orang anak kecil justru hiperaktif dia, dikira nakal, rupanya sleep apnea gitu. Gitu. Kalau anak-anak itu
kenapa bisa sleep apnea dok gitu? Itu yang saya bilang tadi, amandel, Amandel, sama namanya adenoid. Adenoid itu macam amandel tapi di belakang hidung. Oh dia di belakang hidung. Makanya tata laksananya nanti kalau pada anak kecil paling sering dilakukan itu amandel yang diangkat sama yang di belakang hidungnya itu diangkat juga. Oh berarti harus operasi dok? Ya, kalau anak kecil kalau misalnya sering seperti itu ya. Tapi tergantung tergantung penyebabnya juga. Kalau nggak semuanya seperti itu gitu. Oh nggak semuanya seperti tapi itu. paling besar pada anak kecil yang amandel sama yang adenoid itu. Gitu. Kalau untuk dewasa dok itu harus operasi kah juga atau gimana? Ya kan alternatifnya yang tadi yang CPAP tadi ataupun dental appliance dan lain-lain ya. Tapi maksud saya kalau operasi juga ada. Operasi tergantung. Jadi ada namanya setelah pemeriksaan polisomnografi namanya sleep endoscopy ya. Jadi namanya DISE. Drug Induced Sleep Endoscopy. Jadi dia di endoskopi sewaktu tidur, bukan macam endoskopi penyakit dalam masuk ke dalam ya. Oh, dia gitu cuma dong. di dalam hidung sampai ke dalam di atas pita suara. Jadi sewaktu tidur kita lihat ada nggak tertutup napasnya di situ. Kalau ada tertutup napasnya di situ kita lihat di bagian mana. Misalnya di bagian hidung kah? Atau di bagian belakang langit-langit kah, di belakang lidah kah, ataupun di pita suaranya. Jadi dari situ baru kita bisa menentukan operasi mana yang cocok untuk pasien ini. Gitu. Oke. Tadi kan dokter ada menyinggung tentang polisomnografi. Kalau di Medan itu sendiri ada nggak dok? Polisomnografi. Ada beberapa rumah sakit ya swasta yang punya itu, cuman memang tidak terlalu concern di situ. Gitu. Saya sih memang rencana saya, cita-cita saya memang mau bikin tempat sleep center ya. Alatnya sudah saya beli, tapi memang belum nego sama rumah sakit mana yang mau saya letak di mana alatnya itu. Karena kan kita harus training perawat dan lain-lain kan. Tapi memang alatnya sudah sampai di Jakarta dan mudah-mudahan insya Allah Februari bisa kita pakai. Ya, gunakan. Maret. Ini udah Februari dong. Februari. Lupa. Nggak mungkin yang mundur atau tahun depan kan nggak mungkin ya kan dok. Mari netizen kita aminkan bersama-sama. Amin. Segera ya dok ya. Segera nyampe ya alatnya dan segera digunakan yang sangat bermanfaat itu ya dok ya. Oke, jadi dok untuk sleep apnea ini kan selain ke dokter THT gitu kan ada nggak tempat atau sleep center yang di tempat yang untuk menangani sleep apnea ini? Belum gitu? ada. Kalau di Jakarta mungkin ada beberapa tempat di Jakarta sudah ada sleep centernya, tapi mungkin di Medan sih masih belum apa. Kalaupun ada alatnya seperti itu, tapi belum komprehensif, belum ada bekerja sama dengan apa. Sebenarnya untuk yang sleep ini untuk menentukan bagusnya adalah kerjasama kan. Ya, ada dokter giginya, spesialis untuk di situ, ada dokter sarafnya, ada psikiaternya. Jadi bukan hanya sleep apneanya. Kalau sleep center ya udah pasti ada gangguan misalnya insomnia. Banyak gitu. ya dok. Ya, itu harus bisa ditangani. Jadi memang harus integrasi semuanya harus bergabung gitu ya dengan bidangnya masing-masing gitu, dengan concernnya masing-masing yang mana. Jadi kita tahu ya dok ya, ini misalnya gara-gara ini kita bawa ke sini, nanti penata laksanaannya ke dokter gigi ini, atau dia hanya pakai alat atau apa gitu ya dok ya. Iya. Oke, jadi buat sobat Medcast, ngorok itu sebenarnya ada yang berbahaya loh, ya kan dok ya. Benar. Bukan artinya ngorok itu wah nyenyak kali tidur kakak ini gitu ya dok ya. Tadi dokter juga bilang sampai suara ngoroknya itu kayak sapi. Iya, gitu ya, kayak dok, sapi. Ya. Ada yang sampai satu ruangan tuh terdengar sampai keluar, misalnya dia tidur di kamar sampai di ruangan tempat kan ada ruangan tamu gitu ya, ruangan tamunya itu sampai kedengeran. Jadi kalau ada misalnya dia tidur ada tamu, kedengeran juga sama tamunya gitu. Serius sampai, dong? iya benar. Nggak, itu pakai mic nggak dia nanti? Enggak, mungkin ketelan tawa kali ya. Bisa jadi ketelan tawa ya kan dok. Jadi gangguan ya kan sama ngoroknya juga ya dok ya. Oke, jadi dokter untuk sobat Medcast kasih tahu dong dok, gimana cara kita aware sama ngorok kita itu, gimana cara kita bisa cepet-cepet nih ke dokter. Oh ini ternyata ada gangguan nih, ayo kita ke dokter gitu kan, karena kan seperti yang tadi dokter bilang jarang sekali ada yang ke dokter
untuk masalah kasus sleep apnea ini sendiri, ya benar ya dok ya? Iya. Coba dok kasih tahu kalau muncul gejala ini, jangan kira ngorok itu enak kali tidurnya. Iya. Jadi sebenarnya kalau misalnya gejala-gejalanya biasanya mengantuk ya. Habis bangun tidur nggak enak badannya, tetap masih mengantuk, atau habis bangun tidur tidak semangat gitu ya, ataupun pegel-pegel badannya seperti itu. Jadi memang ada gangguan-gangguan seperti itu. Kemudian mungkin mengendarai mobil sering mengantuk, tidak konsentrasi gitu ya, seperti itu. Oke, makasih banyak ya dokter udah datang ke sini ngobrol-ngobrol tentang ngorok, tentang sleep apnea. Karena kan orang banyak ini ya dok ya, malu ya pasti kalau misalnya ngorok gitu kan, apalagi cewek-cewek gitu ya. Saya aja nggak tahu saya ngorok nggak ya. Tapi bahaya itu juga ada, ternyata ada penelitian 25% orang dengan sleep apnea itu tidak ada gejala, nggak ada gejala ngantuk-ngantuknya. Oh serius dok? Iya, kan sleep apnea itu berhubungan dengan lemak juga di leher kan, gemuk kan ya. Nah ada juga ternyata penelitian 40% orang yang sleep apnea ternyata bukan orang yang gemuk gitu loh, orang kurus juga sleep apnea. Oh dok, kurus langsung meloncat ke saya dok. Saya ada pasien saya nggak sampai sleep apnea sih, mungkin dia ada sebelum sleep apnea ada kan derajat-derajatnya ngoroknya itu. Dia tenggorokannya kering-kering aja. Tapi setelah dioperasi, dibagusin penyakitnya, udah bagus sekarang gitu. Jadi dia seringnya kering tenggorokan, habis itu kencing-kencing tengah malam, tiba-tiba bangun kencing gitu. Oh gitu. Bukan kencing-kencing tengah malam tuh bukan diabetes aja ya, bukan sakit gula aja ya dok ya? Karena kan kalau misalnya ada kan namanya saraf simpatik dan parasimpatik ya. Iya. Kalau orang sleep apnea itu justru simpatiknya lebih tinggi gitu. Oh gitu. Berarti bukan saraf parasimpatik yang tidak sadar itu bukan dok? Bukan. Parasimpatiknya harusnya kan dia lebih banyak aktivitas parasimpatik. Tapi ini kan gara-gara sleep apnea beberapa pasien itu simpatiknya justru tinggi. Jadi makanya buang air kecil waktu begitu malam. Pengaruhi ya dok ya. Berarti banyak kali berarti ini yang terpengaruh gara-gara sleep apnea ini ya dok ya. Makanya nggak bisa dianggap sepele kan. Iya. Oke, boleh dong dok lagi kasih tahu kalau ke sobat Medcast dok, jangan sepele nih sama sleep apnea ini gitu dok. Boleh dong dok kasih tahu dok. Ya, jangan sepele ya. Pokoknya intinya kalau memang ada sedikit gangguan tidur atau mendengkur, lebih bagus dicek aja. Ya, nanti baru di situ kita screening apakah memang ini berbahaya atau tidak. Tapi pasien-pasien dengan sleep apnea biasanya kita sarankan untuk mengurangin berat badan dulu. Nah, itu yang paling susah. Ya. Kenapa susah dok? Mengurangi masa pandemi dengan mengurangi berat badan itu sangat berbanding terbalik ya. Jadi saya nggak akan mungkin. Sangat berbanding terbalik. Ya. Jadi kalau mau mengurangi berat badan di masa pandemi sepertinya susah ya, nggak bisa kemana-mana ya gitu loh. Karena juga di rumah aja, makan tidur, Zoom gitu ya dok ya, nggak ada geraknya gitu ya dok ya. Mungkin Medcast ini sekali-sekali untuk gizi kali ya. Ya boleh. Bicara tentang itu mengurangkan berat badan selama di rumah gitu ya. Nanti kita undang narasumber yang lain lagi ya dok ya. Oke dokter Arfiza, terima kasih bincang-bincangnya hari ini. Sekian podcast kita hari ini. Sampai ketemu di podcast berikutnya. Dadah.